Selamat datang, sobat peternak. Mesin pencacah rumput ini siap bantu meringankan pekerjaan kamu. Lihat yuk. Roll tarik otomatis bikin rumput masuk dengan mudah tanpa perlu tenaga ekstra. Pengoperasiannya jadi lebih praktis. Dilengkapi 6 mata pisau tajam, mesin ini bikin rumput cacahannya halus dan sempurna. Pakan ternak jadi lebih baik. Lihat mesin ini bekerja dengan cepat dan efisien. Hasil cacahan lebih halus, pengoperasiannya lebih aman berkat roll tarik otomatis, dan outputnya rapi tanpa berantakan. Mau punya mesin ini? Hubungi nomor yang ada di video untuk informasi lebih lanjut dan pemesanan.